«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Труд. Хеҙмәт. Трудовая инспекция. Хеҙмәт инспекцияһы. Трудовая инспекция. Хеҙмәт инспекцияһы. Трудовая инспекция проверяет кирпичный завод в Балтачевском районе из-за невыплаты зарплаты. Хеҙмәт инспекцияһы Балтас районындағы кирпес заводында эш хаҡын түләмәү буйынса тикшереү алып бара. Трудовая инспекция проверяет кирпичный завод в Балтачевском районе из-за невыплаты зарплаты. Хеҙмәт инспекцияһы Балтас районындағы кирпес заводында эш хаҡын түләмәү буйынса тикшереү алып бара. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».